Hello. Kâo anăn kâo anŭn Minun ni Minun. Kâo kơ Misa pai kơ ta mơ̆n. Sana sak li. Rahesa. Rahesa. Ya, mila sina tole tan. Mila sina tole tan. Di gradi hostel di gradi. Ta rui hostel gradi. Anai năng ƀing ană Jrai ñu. Kơkaik anai, tơm plơi Ôlu, tơm plơi Rơhe, anai đu đeo. Ôi, năng ñu. Anai sina ala hau ku mino. Ya, ya, ta hau, biasa anai ihan, Rơhe li sina. Ya, kơ tơ. Ayo. Ñu kŏp, kŏp mau kơ manut ta lah. Sia ta anai kơ lơ tui Ôlu sta ya, Rơhe sta, Ruk sta, si ka yo sta. Si ka yo sta, kuka si ka yo sta ta lah. Sina. Emang si ka yo sta. Yuna. Nè, kơ Yuna lĕ. Bye bye na. Yuna. Kơ Yun jangan na weh. Handphone lĕ. Em lĕ, sua ƀu djơ̆ Yun mơ̆n yơh. Sang ñu pơpŭ. Siap tua čô Yun. Ora, tui yơh. Năng yua lah. Sak li. Kơ tơtan anai. Yo, yo. Mơrô yang sam. Arăng rai yua lah pơ anai glai anai, arăng rai ñă pơ glai. Kơ anăp anai rai hăn. Ngă kơ yŏng lap. Ta đuaĭ dŏp dih. Plơi Ôlu. Ñă ƀă. Ñă ƀă. Ta plơi Ôlu mơ̆n anai, lap. Ơ, yua ta kơ. Ơ, yua ta kơ. Čang kâo, hiăp kâo pơkoi, lĕ čang kâo hiăp dơ̆ng. Anai ñă pơ glai, anŭn, kơkeng. Anai ƀơ̆ng măk kra, anai ƀơ̆ng klang nŭ, anai. Hei, ăt! Hei, năm kră čô ya, ăt ơi. Mrô ih mơsĕt. New news. Kơ kiăng anai, kiăng tŏ anai, kiăng năng anai kơ tŏ. Kơ tŏ pơtăn anai, sina. Ƀing bơ̆n apah blŏng hai đơi anai. Hai đơi bơ̆n apah anai kâo laĭ. Ƀuh hai lah, ai ană ƀuh hai lah.